Reisilainele. Estraveliga. Tere head kuulajad, mina olen Sandra ja te kuulate Reisilainele Estraveliga podcasti. Tänases saates me kaugele ei lähe ja räägime oma toredast põhjanaabrist Soomest. Aga mitte päris sellest Soomest, mis eestlastele võib-olla esimesena pähe tuleb, et jätame seekord kõrvale Helsingi ja Rovaniemi ja suusakeskused ning võtame suuna hoopis Kesk- ja Ida-Soome pooleks siis tuntud ka siis Järve-Soome poole. Räägime järvedel seilamisest ja matkamisest ja sellest, mis põnevad paigad ja tegevused võiks seal ette võtta. Ja külas on mul siis selleks oma 3 head kolleegi, kes on Soomes ja eriti just tänase saate peategelase Järve-Soome piirkonnaga hästi kursis, ma loodan. Seal palju reisinud ning jagavad siis täna oma kogemusi ja oma lemmikpaiku ja ehk ka mõningaid praktilisi soovitusi. Nii et tere tulemast siis Evelin, Riina, Karin. Tere Sandra. Tere. Ma võin kohe alguses öelda ära, pean tunnistama, et minu enda Soome nii-öelda kaart on veel üsna hõredalt täidetud, et minu reisid ongi peamiselt piirdunud siin ennevalt mainitud Helsingi ja Rovaniemi külastusega. Et ma olen siis täna ka suur kõrv ja kuulan huviga, et koguda siis ideid, kuhu Soomes järgmisena suund võtta. Aga alustaks võib-olla kohe Evelinist ja Karinist, sest teie tulite alles hiljuti ühelt põnevalt tutvumisreisilt just Järve-Soome piirkonnast. Kummagi teie jaoks minu teada ei olnud see esimene kord sinna kanti sattuda, jah? Niivõrd kuivõrd selles mõttes, et Evelin vist oli olnud eelnevalt ka käinud. No ma päris Himoses tegelikult ei olnud, minu jaoks oli Himosega tutvumine esmakordne. Ja Üvaskülas ma tegelikult ka ei olnud käinud, et selles mõttes... Ikkagi oli esmakordne? No ütleme, et need konkreetsed kohad jah, täiesti esmakordne. No minu jaoks selles mõttes, et jah, oli ka Himos täiesti esmakordne, aga Jyväskylas ma olen käinud täpselt niimoodi, et läbi sõitnud, korraks käinud järve ääres ja edasi sõitnud. Et selles mõttes, et siuke nagu vilksamisi. Et suutis siis ikkagi üllatada ja kuidagi teistmoodi elamust pakkuda kui varasem, ütleks Järve-Soome kogemus. Ma arvan, et seal on nagu üllatust on tegelikult jagub igaks korraks. Soome on selles mõttes, ta on nii lähedal meile ja ta on tegelikult väga samalaadse loodusega nagu Eestigi, aga samas jällegi seal on iga kord nii palju avastada ja nii palju nagu piirkondi. Samas jälle natuke teistsuguse loodusega. Samas natuke teistsugust, seal on ka sellist kaljut ja sellest natuke künklikumat maastikku ja nii palju neid järvesid meil ka nüüd päris nii palju ei ole, et ikkagi see maastik on ikkagi natukene teistsugusem, et Just. Lopsakam ütleks võib-olla kohati. Aga kui nüüd vaadata näiteks seda Himose piirkonda, siis ma kujutan ette, enamus ju teavad seda kui ikkagi suusakuurorti talvel koos ilusa lopsaka lumega, et nüüd suvel käies oli selles mõttes ikkagi nagu täitsa teine pilt, aga samas nagu just hästi huvitav, et just seal on ju golfivõimalusi ja radasid ja matkavõimalusi, et kõike põhimõtteliselt, mida... Et tegevust suvel ikkagi jagub päris palju. Ja... Just. Evelin, sina oled meil suur suusahunt ja käinud Soomes hästi palju suusatamas, et nüüd sul õnnestus siis ühes sa oled Himosel talvel ka käinud? Ei ole. Ei ole? Õigus, ja sa just ütlesid, et aga oled sa siis nendel, kus sa käinud oled suusatamas, oled sa neid külastanud suvel ka? Ei ole tegelikult, et rohkem ikkagi neid suusakeskusi juhtub külastama ikkagi pigem siis, kui on talvehooaeg. Ja saab ikkagi lumi ja maas ja ikkagi saab suusatada. Aga selles mõttes suvel on väga huvitavad ja mõnusad nagu sellised matkavõimalused. Kas võiks öelda, et kõik Soome suusakeskused pakuvad midagi ka suvel? Jaa, kindlasti pakuvad täpselt just seda nii-öelda sellist mägimatkalaadset, et sa saad ikkagi matkata sinna mäe otsa või siis rattaga. Et kui talvel tuled alla suuskadega, siis suvel lähed üles jalgsi üles või näiteks elektrirattaga on väga mugav. Tegelikult ka ATV-d. ATV-matkad on neil ka väga populaarsed. Meie käisime ka Himosel ATV-dega. Hilissuvel täitsa äge oli. No meil õnnestus elektrirattaga käia ja oli ka väga mõnus ja lihtsa vaevaga sai mäe otsa. Kas soomlased ise ka kasutavad seda suvist võimalust nendel? Väga palju mulle tundub, et väga palju seal ikkagi rahvast liigub ja suveperioodidel tegelikult just nendes suusakeskustes suvel väga palju toimub erinevaid üritusi, festivale,
mida iganes ja iga nädalavahetus, noh näiteks Imose puhul, seal kõik need nädalavahetused on tegelikult, ma ei ütleks, et nagu välja müüdud, aga alati seal nagu toimub mingi üritus, mis toob päris palju rahvast kohale ja. Et ei ole midagi, et mõtled, lähed suveperioodil, eks suusakurud, saab küll kuskil majutada, no ikka ei ole päris. Kui jääd nädalavahetusele, siis tuleb ikkagi ette planeerida, sest et kui seal satub mingi üritus, siis võib olla välja müüdud. Jah, ütleme nii, et seal need Himose pererahvas näitas meile seal, kuidas nende see ürituste kalender on ikka nagu suhteliselt punaneli. Aga no tore, et tegelikult nad ikkagi nagu tegevusi niimoodi genereerivad ja pakuvad inimestele, et igasuguste festivalide ja muusika ja kõige näol, et ja saunaüritused. Saunaüritused ja kui seal on ka järve on kohe kõrval, et siis kõik võimalikud need nii-öelda nagu järve aktiviteedid, mida saab seal siis kas kanuga sõita või mida iganes seal järve peal siis paadiga sõita või teha saab, et. No järvel seilamisest oskab Riina kindlasti väga palju rääkida, et sinul on tekkinud lausa traditsioon. Iga-aastane. Räägid sellest lähemalt. Kas ma mäletasin õieti 8 aastat juba või mis sa enne mainisid? Vist juba tuleb nüüd 10. aasta. 10 lausa, jah. Räägi, mis see traditsioon siis endast kujutab? Rahu ja vaikust Saimaal. Ja tegelikult on niimoodi, et me rendime Savonlinnast laeva, kus on siis mõnusad 2 kajutit ja siuke pisem 2 kajutiga. Ja jutumärkides siuke elutuba ja saun. Saun peab olema. Saun? Ja, saun on ka laeva peal meil. Elektrisaun ma eeldan. Ja ei ole. Puiduküttega on. Ja siis me lähme tavaliselt kas 5 ööks või niimoodi, et iga kord oleme koostanud oma reidi, kus me lähme, et peab vaatama, kus need Pieras-sadamad ja külalissadamad on ja missuguse varustusega nad ka muidugi on, et ja kui pikad on need sillad seal, kuhu sa nagu silduda saad ja kõik siuksed asjad. Vahemärkusena ütlen, et Riinal on meil ka üsnagi värskelt omastatud, mis load need siis on nüüd siis? Väikelaeva juhiload. Väikelaeva juhiload, vot nii. Väike kapten. Teoorias olen tugev. Ja siis me sõidame nende saarte vahel ja mööda järve. Järve suur pluss on see, et seal ikkagi väga suurt lainet ei teki. Ja õhtuks, kui kõik tuul ära vaibub ja see vaikus saabub, see on lihtsalt täiesti müstiline ja augusti teine pool on ka suur pluss sellepärast, et Soomes on kool alanud ja inimesed on tööle läinud ja me haruarva, kui me oleme nendes sadamates teiste laevadega koos, et me oleme ikka väga-väga tihti üksinda seal, et. Aga enamasti ikkagi ainult seal Saimaa siis, ei? Jaa, Saimaa järvedel. Me alustame alati Savonlinnast, kuna me oleme seal juba püsikliendid ja siis meie laeva võtamegi sealt. Kas ära ei tüüta, või selles mõttes ma ei saa öelda, et ära ei tüüta, aga et kogu aeg nagu samas piirkonnas, et 10 aastat juba, et kas iga aasta on ikkagi midagi nagu. Meil ei ole, sama reit ei ole kunagi olnud. Ei ole, jah? Ei ole. Ei ole. Selles suhtes, et me oleme olnud korduvates sadamates, aga see on logistikast tulenevalt tulles või minnes. Aga sealt edasi me ei ole olnud kunagi korduvates kohtades. Ja kõige vingem oli muidugi, kus me siis lõpuks julgesime minna üle-eelmisel aastal, kui me läksime ülesse Koobio külje alla siis peaaegu Valamoo kloostrisse, aga selleks tuli läbida lüüse oma 7-8 tükki. Selleks, et nii-öelda järve pidi siis ülesse minna. Mina ei oleks üldse tulnud selle peale, et järvedel üldse lüüsid on. Jaa, et see oli ikka jumalast vinge asi, et eks me kartsime ka muidugi. Mina kartsin vist kõige rohkem. Meie seltskonnast ei olnud. Ei olnud. Aga seal on, kui seal on 4 laeva peal, siis kõik peavad oskama midagi teha, et eriti kui sa lüüsi lähed, et kuidas sa laeva pead kinni hoidma seal ja kõik siuksed tehnilised asjad. Aga see oli tõesti väga vinge, et kui allapoole Savonlinnast minna, siis lõuna poole seal neid lüüse nagu niimoodi ei ole. Aga jah, et sel aastal on juba natuke väike probleem, aga siiski leidsime veel, et kus me veel käinud ei ole ja et saame nagu vaatama minna. Ja kui te siis kõik need 5 ööd seal laevaga seilate, kas te olete nagu kogu aeg vee peal või te käite ikkagi nagu siin ja seal? Ei, ikka, kui me teeme ju peatusi ka vahepeal seal, kus me ööbima ei jää.
et ikka siis kas on matkarada või midagi, mis me jõuame teha, mis me päeva sisse saame sättida ja hästi palju on selliseid koduloomuuseum, et siin me käime neid vaatamas ja siukseid nagu huvitavaid kohti, mida me siis leiame selle reidi peal ja mõnes kohas on täitsa siuke suur puhkekeskus, siis me ei viitsi ise süüa teha, siis me läheme restorani sööma ja jah, niimoodi. Ikka kohti ja tegevusi jagub. Ja kindlasti. Mul praegu isegi mõtlen 5 ööd tundub isegi kaunis lühike aeg, võib-olla tahaks isegi natuke pikemalt olla või piisab? Me oleme pikemalt siis, kui me käisime mööda Lüüse, siis me olime tegelikult pikemalt. Et oli lihtsalt ajaliselt vaja. Kaua see Lüüsis olek või see nagu üldse aega võtab? No nii kaua, kui vesi tõuseb ja langeb. Ehk siis umbes? Ma ei oska sulle niimoodi öelda. No tund kauem? Ei. Selleks ajaks oleks käed läbi köie hoidmisest, sa pead köiega ennast kinni hoidma seal. et mingisugune 15-30 minutit, et sõltub sellest, et kui kõik see Lüüsi minemine ja kuidas sa sinna sisse sõidad ja kuidas sul valgusvoorid lähevad põlema, et sa õigel ajal lähed ja osades on ikkagi see nende veetasemed on nii erinevad, et kui need siis kõrge poole sõites, kui lähevad need väravad lahti sealt, siis tuleb sealt tohutu veekogus tuleb sisse ja siis sa pead seda laeva kinni hoidma seal seina ääres, et see oli jah, siuke väga vinge kogemus. Kas kalastate ka? Ikka jah? Ikka ja hirm on alati. Näita nüüd kätega, kui suure kala sa kinni oled teinud. Silm oli nii suur. Ikka oleme kalastanud, aga Saaremaal on suurem kalaõnn olnud üldjuhul. Ja? Toho. Seal ei ole nii palju olnud. Seal on probleem see, et see on jama, kui keegi kala saab, sellepärast siis ei viitsi kala puhastada. Tõsi. Karin, võtame sinuga ette. Sina tulid meile siia saatesse suht viimasel hetkel. Ma alguses ei oleks üldse selle peale tulnudki, et sa nii palju Soomes oled käinud. Ja siis, kui sa kirjutasid mulle, kui paljudes kohtadesse Soomes oled käinud, siis tundub, et sa oled kõige suurem Soome spetsialist siin. Et juba lapsepõlvest väga palju käinud ja lausa ka Soomes töötanud jupikese aega. Maasikaid korjanud, jah? Ja nüüd ka täiskasvanu seas nii palju käinud, et milline Soome sulle kõige südamelähedasem on, et kas võiks öelda, et just see meie tänase saate piirkond? Pigem jaa, sest tuleb tunnistada, et ütleme nii, et ma käisin, kui ma väike olin koos perega, vanemad käisid hästi tihti Soomes, ma läksin kaasa suviti, käisime seal tuttavatel külas ja ka järvede ääres ja olime seal suuremates, väiksemates mökkites. Väga tore oli, aga ega ma väga palju tegelikult ei mäleta, kus sai käidud. Muidugi ma mäletan selliseid Naantalit ja Muumimaad ja Tamperet ja selliseid kohti, aga tegelikult ma arvan, et need meeldejäävamad hetked on ikkagi Soomest pigem just hilisemast east. Ehk siis, kui ma olen käinud ikkagi matkaradatel seal ja looduses ja järvede ääres, et ilmselt kõige sellisem südamelähedasem on vist Karjala piirkond, Koli rahvuspark. Et seal oli sai ka mindud sügisel ajal, siuke septembri esimene pool. Kindlasti mega ilus aeg. Soomes on ju sügisel, mis sa ütlesid, septembris? Septembris, jah. Ja seal vist nimetatakse seda Ruskaiga, jah, et see mingi nii-öelda 5 aasta aeg või? Meie käisime küll natuke enne seda, et see hakkas seal vaikselt tekkima juba, aga ütleme nii, et võrreldes siis Eesti loodusega oli seal ikkagi juba hakkas seda kirjusust ja värve tekkima, et väga kihvt. Aga jah, selles suhtes see, ütleme nii, et eks Karjala on tegelikult ju suur piirkond, mingi osa sellest on ju meil idanaabritel ja mingi osa on siis Soomel, aga ütleme nii, et ta on selle piirkonna, see Koli rahvuspark on selle piirkonda üks kõige mägisemaid alasid, mitte mägisemaid, aga selline künklikum, aga väga-väga ilusa loodusega ja väga ilusate vaadetega, et seal pidi olema Soome kõige ikoonilisemad vaated kuskilt lugesin, jah. Just, et seal see kõige kõrgem tipp, mis on Soome poolel, on Ukko Koli ja see on kuskil 350 meetrit umbes. Et kõrgem tipp on Vene piirist üle minnes, et Venemaa poole peal ja see vist oli kuskil 570 meetrit. Nime ma enam ei mäleta. Aga selles sealt tõesti ja me matkasime ka sinna ikkagi mäkke täitsa üles, et jalgsi? Jah, meie läksime jalgsi. Seal tegelikult oli ka variant, et said minna selle tõstukiga, et vist 5 kuskile võibolla niimoodi poolele maale ja siis sealt läksid. Jah, just, aga me mõtlesime, et me oleme ikka tublimad ja läksime ikkagi jala, nii et jah, aga sealt oli tõesti väga-väga ilusad vaated, et selge ilmaga seal praktiliselt näed igale poole välja, et väga kihvt.
ja meie ööbisime siis ma nüüd ei mäleta, mis järv seal on, sest et seal on ju neid nii palju, ikkagi 1000 järvemaa. aga ka kuskil väga sellises piltilusas metsakese vahel, sellise väikse kaljunuki peal oli meil pisike puidust mökki, ka ilusasti saunaga. Läksid sealt kaljust natuke alla, läks redel viis kohe niimoodi sups vette ja väga kihvt oli. Ülimõnus. Räägime sellest Järve-Soome piirkonnast edasi, koli ju ka üks osa sellest ja kolist võib-olla põgusalt veel hiljem räägime, aga kellele siis ikkagi sobib teie arvates Järve-Soome piirkond, et kas see on nagu pigem romantiliseks puhkuseks väga hea või perepuhkuseks või just eelnevalt mainitud matka ja spordisõpradele või värskelt kapteni lubadele saanud sükest väljakutseks või on see hoopis mõnus sükene nagu lõõgastuspuhkus, ma saan aru, et seal on ka spaasid selles piirkonnas väga palju, et kuidas teile tundub? Mulle tundub, et see vist tegelikult sobib iga ühele. Seal ei ole nagu sellist sihtgruppi, et kas romantikutele või peredele, et igaüks leiab sealt midagi huvitavat avastada, et peredel täiesti mõnus on et matkaradadel käia ja need kolimatkarajad, nad õnneks selles mõttes ei ole nagu liiga pikad, et peredega ja lastega saab seal väga mõnusasti just neid kõige kaunimaid vaateid nautida ja see ring ei ole väga suur ja muidugi romantikutele jällegi väga kaunid vaated, et võtad oma piknikukorvi kaasa ja lähed sinna nautlema, selliseid me nägime seal päris mitmeid. Ja romantikuid just oma piknikukorviga ja muidugi lõõgastumiseks, miks mitte, sest et kohe seal kõrval on ju päris korralikud Sokos hotell, kus on ka spa olemas, mis seal veel vaja. Ja tegelikult ka ju adrenaliini otsijatele päris õige koht, kuhu minna seda leidma. Ja kindlasti sealt, meie näiteks käisime kolist mitte nagu kaugel, aga ja samuti selle järve piirkonnas Ruunas, kus meil oli võimalus raftingul käia, mis oli täiesti selles mõttes huvitav kogemus, et see rafting oli sellise puidust paadiga, nii-öelda mootorpaat. Puidust mootorpaadiga rafting, et ise ei pidanud üldsegi vaeva nägema, vaid saigi nautida kogu seda raftingut. Ja see viis läbi siis erinevate nii-öelda nagu kärestike. No natuke pidid ikka vaeva nägema, et kuskil kinni hoidma ennast ikka. Nendel hetkedel, kui oli seal läbiminek nendest kärestikest, siis natukene võib-olla tõesti. Aga ütleme nii, et läbimärjaks sai tõesti, hoolimata sellest, et korralik vihmakeeb oli ümber, kõik kummikud, asjad, kõik ikka läbimärg, et selles mõttes täiesti selline kogemus, mida mina ei olnud varem nagu sellisel raftingul käinud. Aga lastel oli ka nagu sobiv ja täitsa said hakkama? Ja said hakkama ja lapsed võeti selles mõttes Evelini lapsed on muidugi veits teine klass. Kuidas nüüd võtta, eks ole, üks oli küll seal natuke piilus ja teine oli oma seda vihmakeebiga kattis ennast nii kinni, et ega ta sealt nagu nendel põnevamatel hetkedel midagi välja ei näinud ja kuivaks ta selles mõttes jäi, sest ta oli nii ennast sinna kinni mätsinud. Aga ei, ta kuidagi siis, kui ikkagi tal õnnestus piiluda, siis lõpuks ta ütles, et oli vist ikka päris äge ja viimase selle kärestiku ta ikkagi kuidagi sealt piilus ja vaatas, et oli selles mõttes ikka äge ja lapsed ikkagi võeti peale. Ma korraks kahtlesin, et kas sellised 10-aastastele on see sobilik rafting, aga võeti ja sobis hästi. Riina, sinul on ka laps kaasas olnud? Ja ühe korra. Ühe korra? 10 aasta jooksul ühe korra? 10 aasta jooksul ühe korra, ja. Ei ole huvitunud või? Ei, ta ütles, et me vaatame seda vett liiga palju seal võib-olla. et võib-olla, et siis ei. Et see on siuke pigem mõnus niuke sõpradega niisama, et lastega võib-olla ei olegi nii, nad ei viitsi olla seal laevas ilmselt nii palju. Ja, ei, ta oli hea meelega ja üldse vaatas ja tahtis matkata ja kõike seda tahtis teha, aga ei rohkem ta ei hakka tulema. Okei, aga võtame siis mõned kohad ja piirkonnad ette ka siin
no Jyväskülast sai natuke mainitud, mida te selle kohta oskate öelda, ma saan aru, et väga palju ei ole seal olnud, aga ma lugesin, et Jyväskül on Soome saunapealinn. Kellegi sõnutsi, ma ei tea. Ütleme see piirkond selles mõttes on nagu sauna siis piirkond. Jah, Jyväskül on, ma ei tea, kas ta nüüd sauna pealinn on, aga no ja samas võib tõesti on. Aga ei selles mõttes, et me käisime seal niimoodi pool päeva umbes ja tegelikult ütleme, kui sa nüüd tuled Himoselt kuskilt sealt matkaradadelt asjadelt on ju ja siis lähed Jyväskylasse, siis saad sellist natuke nagu kultuursemat linnapuhkust. Ja et saad ikka välikohvikudest natuke istuda ja naudelda ja just palju välikohvikuid, igasuguseid restorane asju. Me käisime seal Aalto muuseumis, mis oli tegelikult väga huvitav, väga soovitan kõigile, kes kas vähem või rohkem Aaltost teab, et andis väga hea ülevaate ja eriti tasub seal just giidiga ekskursioon võtta, kui vähegi võimalik, sest et giid rääkis väga otse südamest, oli nii huvitatud ise ja rääkis nii toredasti, et väga kihvt. Tegelikult see ei olnud ainult nagu Aaltost, vaid see oli ka ju Soome piirkonna kohta oli Soome ajalugu, piirkonna ajalugu, selline, et erinäitused olid. Just, et isegi kui sellest Aaltost nagu väga palju ei tea, siis on nagu huvitav seda, sest mul isiklikult, ma nagu liiga palju ei tea, natuke oled ikka kuulnud, aga seal muuseumis nagu näha ja kuulda ja sellest nagu rohkem teada saada, siis lõppkokkuvõttest oli ikkagi päris huvitav oli kogu see disain ja arhitektuur ja mida ta kõike siis ma saan aru, et tema loomingut pidi vist linna peal ka väga palju olema tegelikult. On. Ja tegelikult isegi Eestis on Tartus pidi olema. Peab minema millegi üle vaatama. Villa Tammekann on Tartus. No näed, Riina teab. Tema see ja, aga see Aalto muuseum mulle ka väga meeldis seal, et väga huvitav ja Soome ikkagi on selline disainimaa ja kõik, mis seal nagu see 3 jalaga tabureti lugu on minu meelest jumalast hea. No nii, kui see pikk lugu ei ole, siis tema disainitud 3 jalaga taburet, mis on kõige rohkem kopitud disainelement maailmas. Ahaa. Lihtne 3 jalaga taburet. Aga need 4 jalaga on hoopis mingi muu asi. Need on hoopis mingi muu asi, jah. See on juba sealt edasi aretus. Aga muidugi, kellele meist ei meeldiks Aalto vaasid. Ei no muidugi. Ma ei tea, millest te räägite, ma olen selle koha pealt natuke võõras. Sa pead minema vaatama. Okei, ma pärast guugeldan, vaatan, millised on Aalto vaasid. Aga Jyväsküla minul üks jumalast huvitav külastuskoht oli Hankasalmi observatoorium. Et see on Jyväsküla külje all ja see on Lõuna-Soome kõige pimedam koht. Ta on kuskil 50 kilti vist Jyväskülast. Ja see on nagu Põhjamaade üks suuremast harrastusastronoomia ühing. Seal uuritakse muu hulgas virmaliste hääli. Hääli? Ja kuidas virmalised plõksuvad ja vilistavad. Ja see oli jumalast huvitav, muudest asjadest ma ei saanud millestki aru. Esimest korda kuulen, et virmalised. Ja tohutult mingeid valemeid asju ja mis nad seal teevad, aga see oli tõesti ja seal õnnestab kuulata ka neid hääli. Seal ei ole niimoodi, et see ei ole avatud kui muuseum, aga sinna saab omale tellida giidituure ja see oli tõeliselt huvitav, mis nad seal rääkisid. Nii et kellel õnnestub minna, tasub minna. Ja kes on huvilised. Miks ta kõige pimedam? Lõuna-Soome nagu kõige pimedam koht, seal ei ole lihtsalt, ei ole asustust nii palju ümber. Ja seal on nagu hea uurida. Valgussaastatust ei ole. Ja, valgussaastatust ei ole. Nii et tasub minna. See peaks olema vist seal samas, kus tegelikult meie ööbisime ka. Ja seal lähedal. Revantuli lähedal on see. Ja. Mis koht see on? Revantuli on selline väga äge puhkekeskus äkki siis. Jah, puhkekeskus. Kus on väga lai valik erineva suuruse, erineva stiiliga majakesi. Kas see on see, kus te nendest klaasmajakesti sööbisite? Ja klaasiglud majades sööbisime. Klaasiglud ja klaastiglud. Olid need pikad tiglud. Ja, just. Ja siis kõik võimalikult erinevad saunad, neid vist oli seal ala 5 tükki. Et selles mõttes... Neil on saunatreil. Mis asi? Saunatreil. Et hakkadki järjest neid saunasi läbi käima. On suitsusaun ja siis oli, mis seal veel oli aurusauna telk oli ja tünnisaun oli. Ja meie tegime kõik need 5 või 6 tükki läbi ja iga vahel käisime järve. Mõnus. Meie vist käisime 3 kokku. Meil oli suitsusaun oli, siis meil oli see tünnisaun, mis meil veel oli? Järve ääres oli see väike see tünnisaun. Tünnikujuline. Jah, 2 saun. Iglusaun on. Tünn oli, vabandust, kumapea tünn oli ka. Ma võtan seda kui sauna.
tegelikult ju ongi. Justkui on, jah, aga jah. Aga tõesti väga suur kompleks ja seal mida kõike bowlingud, mingid erinevad isegi erinevad restoranid vist olid seal. Oli see Ameerika stiili restoran ja siis õueaktiviteete midagi. Golf oli väga suured, golfiväljakud olid kohe kõrval. Paadisõidud, kanuusõidud, veerattasõidud. Mida teie tegite? Proovisime korraks veeratast hetkeks. Meil ei olnud selles mõttes väga palju aega muidugi. Me rohkem tutvusime selle nagu selle koha peale see nagu pakkujaga, et millised need erinevad majutusvõimalused seal on. Vaatasime seal enda majaksed üle muidugi hetkeks. Ja muidugi sauna nautisime pikalt. Ja sauna nautimine oli meil pärast õhtusööki oli ikka täitsa nagu väga pikalt. Suitsusaun oli mingi selline, mida võib-olla kõik ei olegi kogenud ja ta on ikkagi. Kindlasti jah. Ja see ei ole selline, et väikes, ma tean, et Eestis on väga palju selliseid pisikesi suitsusaunasid Lõuna-Eest, kuna ma ise olen ka nagu Lõuna-Eesti juurtega natuke, et siis ja maakohta Lõuna-Eestis, et siis meil seal on nagu sellised pisikesed suitsusaunad, aga see oli ikkagi nagu suur suitsusaun, et ma ei mäletagi, mis ta ütles, et palju sinna inimesi mahub siis see 20 või? No, issand. Et ikka nagu väga palju. Mahtus, aga väga mõnus siuke hämar ja mõnus suitsune ja sai ikka korraliku elamuse kätte sealt. Väga suur keskus. Kus te selle reisi raames, Himosel käisite veel, jah? Jah, see oligi. Nii, räägime Himosest ka natukene, mis seal teha saab, kui ei ole talve? Himosel saab ka golfi mängida. No rattasõitu me juba mainisime, elektriratastega väga mugav. Ja muidugi matkamist ja kõik need veeaktiviteedid. Ja kõik võimalikud suured festivalid. Ma just tahtsin öelda, et mul on kirjas, et seal toimub ka päris palju festivale igasuguseid. Iga nädalavahetus midagi seal toimub. Jah, ATV-matkad, rattamatkad erinevad nii tavarataste kui elektriratastega, jalgsimatkad. Ja nüüd on seal see aasta oli vist see aasta või eelmise aasta lõpus avati uus Sokos hotell, mis on siis nagu apartment tüüpi nii-öelda tubadega siis. Näeb välja nagu hotell ikka, aga need toad on ruumikad apartment tüüpi. Ja ta asub otse mäe all. Et hästi mugav selles mõttes, et sa hüppad ka oma apartmentist välja ja oled juba kohe mäel. Põhimõtteliselt sa teed nagu 2 sammu 2 suusatõmmet ja siis sa oled juba tõstuki üles ja lähed üles mäkke, et väga mugav. Ja no tõesti, see hotell oli väga uus, väga mõnusa modernse disainiga ja hästi selliste kõrgete lagedega ja hästi avar. Ja hästi ruumikas ja siukest nagu kuidagi mõnusa planeeringuga, et kui oli seal nii-öelda need nagu peretoad, siis oli keskel siuke mõnus siuke elutoa laadne asi ja siis on eraldi toad, siis 2 eraldi tuba juures, et väga hästi tehtud. Sauna võimalus vist oli ka praktiliselt kõikides tubades olemas. No see on Soome. Soomest on ju. Sauna ei ole, see on natuke imelik. Peab olema. Aga Himose lähedal on, kas te käisite ka vist äkki selline tore koht nagu Muusmeinor, ehk siis eesti keeles Põdrafarm. Farmilaadne asi. Hirvikardana oli ta vist seal nagu nimetusega. Ja käisime ka seal ja see oli tõesti väga kihvt elamus. Meile näidati seal, me olime ainsad seal, kes olid tol hetkel külas. See vist ei olnud ametlikult, millal me käisime juuni alguse poole. Juuni keskel ja siis ta ei olnud veel ametlikult suvehooajaks avatud. Ehk et meile oligi selline nii-öelda privaattuur, aga ta vist peale seda umbes juuni lõpp, juuli siis avati nii-öelda nagu külastajatele, kes saavad nii-öelda nagu tulla. Ja loomadest on seal siis mitte ainult põdrad, vaid need pämbilaadsed kitsed. Kabehirved, vabandust. Pämbid. Väga tubli Sandra. Pämbid. Ja siis põhjapõdrad. Ja põhjapõdrad olid ka täitsa. Ja saate katsuda seal neid ja paitada ja süüa anda ja kõike. Ja meie vähemalt saime, ma arvan, ma eeldan, et selles mõttes saavad teised ka, kes seal huvilised on, aga meile igatahes väga toredasti näidati, et tõesti, et toodi seal kohe oksi juurde ja läksid seal. Ja me saime täitsa selles, et põtrade aedikusse me ei läinud muidugi, sest põdrad olid sellised, et eks kui sa midagi neile ei tahtnud anda, siis nad juba nagu muutusid natuke rahutuks. Aga nii kui süüa said, siis olid täitsa nagu toredad sõbrad edasi. Aga sai neid ikka väga lähedalt vaadata ja katsuda sarve vahelt sügada. Ja neil olid just nagu need sellised praegused nagu pehmed sarved, sellised nagu soojad. Ma olen näinud talvel siis, kui need kooruvad maha, see on päris veriselt lausa, see on nagu veits inetu vaatepilt. Jah, aga praegu olid neil just sellised nagu, kus ma mõtlen siis värsked ja pehmed ja sametised ja soojad, väga huvitav. Aga ja nendele kitsekestele, pämbidele
me saime täitsa kohe Aedikusse minna niimoodi, et kõrvale ja põhjapõdrad samamoodi, et saime toita. Ja toodi ka täitsa meile sinna niimoodi nina alla. Aga koht ise oli väga kihvt, et väga hea toit oli seal saime proovitud põdraliha. Mitte kohalikku, rõhutati, et ei ole tehtud nende farmipõdradest. Kohalikust Aedikust. Täna paitad, homme sööd. No neil on kõik isegi ju need põdrad ja kitsekesed on kõik seal ära nimetatud, et muidugi aru saada, et nad ei taha seal neid ära süüa pärast. Et kõige suurem põder oli nimega Sauli. Ja Soome presidentide järgi olid need nimed. Nii armas. Kuulge, okei, liigume edasi. Ma tahtsin veel Tahkost ka natuke rääkida. Evelin, sina käisid Tahkos küll nüüd hiljuti ka ühel tutvumisreisil talvel, aga ka seal saab suvel ju 1,2 teha ja ma tahtsin just ära mainida selle ühe huvitava tegevuse, mida seal saab teha. Zipline näiteks. Seda mõtled või? Ei, see on ka päris huvitav. See on peaks Soome üks pikemaid ja olema seal Tahkol. No vot, väga hea, et sa selle mainist. Mina mõtlesin muidugi ühte... Talve oma või? Talveüritus? Ma ei tea, kas seda saab suvel ka teha või? Mida? See Tommy Mäkinen Racing. Ei, see on järve peal, seda saab ainult talvel teha. Ainult talvel või? Suvel ei saagi järve peal. Ei saa. Paatidega. Ma mõtlesin, et sul saab suvel ka ikka rallitada. Ma ei tea, et saaks suvel. Mul seda infot ei ole, aga talvel saab siis jää peal. Jääracing võimalus on seal tõesti olemas koos Tommy Mäkineniga, et kui see on isegi selline terve päeva kestev siis nagu üritus või treening, kus siis õpetatakse natukene siis vist teooriat natuke ja siis viiakse jääle ja siis saab seal sõita ja Tommy Mäkinen on seal ja... Sina sõidad ja Mäkinen on kõrval või vastupidi? Vaat hea küsimus. Ma arvan, et sina oled kõrval nii-öelda kaardilugeja. Võib-olla, Pigem just niipidi. Siis saab ikka korralikum elamuse. Kui sa ikkagi päev otsa seal niimoodi harjutad ja äkki siis... Võib-olla äkki lõpuks lubab ikkagi nagu päris sõitma ka. Korraks rooli. Kui sa ise nii julge oled, et lähed nagu Tommy Mäkineniga, et sa ise roolid ja siis nagu pärast siis kuuled, mis arvatakse. No tegelikult on niimoodi, et Eesti ringraja näitel kõrvalistumisest täitsa piisas. Jah? Autoring 24, mis Pärnu lähedal. Õigus, seal saab ka kõrvalistumisest täitsa piisas. Kellega seal saab sõita? Seal on mingid tuntud nimes? Ei, seal tuntud nimes ei ole. Aga kiire oli sellega poolest. Kindlasti. No Tommy Mäkineniga on kindlasti väga kiire. Nii et rallisõbrad, kes veel ei tea, siis Tahko suunale minek. Võtaks veel sellise koha ette, kus vist praegu, ma saan aru, toimub ooperifestival või? Ja Savonlinna. Savonlinna. Et Riina kindlasti teab Savonlinnast palju rääkida. Absoluutselt. Sealt saab paate rentida. Lisaks sellest, et te olete sealt alati iga kord sõidan mööda sealt ja et mida see koha peal saab teha veel? Lisaks sellele praegu on seal siis ooperifestival, jah? Juulis. Me ei käi eriti Savonlinnas. Me ei käi või? Ma sain aru, poes, Prismas. Aga tegelikult vist on ta päris selline tore väike linnake. Piltide pealt tundus siuke täitsa nunnu. Täpselt järvede vahel kuidagi selline. Ja see ooperifestival toimub ka kuskil seal Linnuses, mis on nagu Kuressaareski natuke nagu siuke vee peal, eks ju. On küll, jah. Selle Linnusesse sissepääs, ma olen käinud seal väga ammu, on mingisuguseid kaljude seest mingid tunneleid pidi, see oli küll päris äge, aga me käisime seda linnust nagu seest lihtsalt vaatamas ja seda ooperiala, et ma nii täpselt ei mäleta seda. Meil on selline pakett praegu, pakkumine täiesti olemas Savonlinna ooperifestivalile, kus on siis majutus, ooperipiletid ja palju muud huvitavat sees, et seal on selline tore koht nagu Järvisüden spa, mis sellest nii erilist on? Seda on nimetatud tegelikult üheks Soome kõige paremaks spaaks üldse. Ta on keset loodust, järvi. Kompleks ise on päris suur ja seal on hästi palju neid, just neid, kuidas nad olid, need panoraam, iglu tüüpi klaasist siuksed majakesed, selliste ilusate panoraamvaadetega. Eks mõelduki niimoodi, et kui sa seal jahedal ajal oled, siis näeksid virmalisi ka. Näiteks, jah. Või ilusad täistaevas suvel. Tegelikult ükskõik mis aasta ajal, et on kindlasti ümbritsev loodus on väga kaunis seal. Ja seal saab ka vaadelda, on need nii-öelda järvekruisid. Saad võtta sealt samast keskusest ja minna vaatlema
neid kohalikke järvehülgeid. Üsna vist nad on... Järvehülged? Just. Sa oled näinud Carina või? Jah, Savonlinna lähedal oleme näinud. Kaugemal neid väga ei ole. Sellised natuke ohustatud liik. Ühesõnaga üsna harulda. Kas nad on väiksemad kui merehülged või kuidas? Ei, nad vist ei ole väiksemad, sest mina olen neid ainult pildi pealt näinud ja need paistavad ikkagi päris suured sellised, et ma ei usu, et nad väiksemad. Ikka ma arvan, et kuna ma olen Eestis ka päris palju näinud, et nad on ikka umbes sama suured. Kui... Aga nad on jah mingi teine sort, et haruldasem sort. Ja selle Savonlinna pakkumisega see majutus on ongi seal Järvisüda keskuses või kuidas keskuses, resortis, spaas ja sealt viib eraldi nagu siuke ooperikruiis siis Savonlinna, see on, ma ei oska nüüd kilomeetrit koos õhtusöögiga ja et seal ikkagi sealt seda maad ikka sinna keskusest sinna Savonlinna ikkagi on, et siis laev viib sinna ja siis buss toob tagasi. Kes seal sel aastal ooperit teevad? Järgmisel aastal on seal Estonia. Meie oma rahvusooper Estonia on seal väljas Carmeni etendusega. Nii et... Praegu on seal Soome kohalik... Ma jään vastuse võlgu, et kes need seal täpselt on, kas nad on Soome omad või on seal ka külalisesinejad. Aga kava keskmeks on siis Itaalia ooper sel aastal, nii et keda väga siis Nabucco ja La Traviata ja Figaro pulm ja kõik niisugused tuntumad etendused, et tasub minna. Kindlasti. Tahtsin kindlasti ära mainida, Evelin on sellise huvitava elamuse võrra rikkam nagu Imatran Koski, räägi natuke sellest ka. See on jällegi sellisel suvisemal perioodil. Kuhu kanti see jääb ka sinna? Saimaa. Ka ikka samasse Savonlinna piirkond, ei, või Savonlinna vist on natukene nagu kõrgemal pool, ta jääb sinna allapoole. Ja pidime ringiga sõitma. Aga sa oled ka käinud seal? No seal lähedal sa ei saa laevaga minna sinna, aga pidime ringiga sõitma. See on tegelikult Imatra on see koht, Imatran Koski on see kosk. Nagu see kosk ja kus see nii, ja mis selle koha siis nii eriliseks teeb? Seal toimuvad mingitel kindlatel aegadel sellised show-programmid, kus siis nii-öelda need kuidas neid öeldakse? Lüüs vist on vale sõna natukene või? Tamm. Lastakse see vesi nagu valla sinna jõesängi. Mis muidu on võrdlemisi kuiv, eks ju? No ta ongi täiesti kuiv, sa näed nagu seda jõe põhja, see on täiesti kuiv ja see vesi lastakse sinna nii-öelda lahti koos siis muusikalise programmiga ja no see kestab umbes, no ma ütlen äkki pool tundi. Kas see vesi siis tantsib muusikaga rütmis? Ja kogu see jõesäng siis täitub siis selle kärestikulise veega, mis sinna siis nagu valgub ja täitubki ära ja siis ta seal natukene voolab ja siis pannakse uuesti need kraanid kinni. Ja siis ta jälle see vesi kaob ära sealt. Ja kõike kuhu seda siis, voolab ära. Läheb edasi. Kuskile aga vaadata saad seda siis sealt jõe äärest või? Seal on sild tegelikult kohe üle selle jõe oru nii-öelda või kuidas seda öeldakse. Ja see kohe vaade on sinna, kus see vesi hakkab sealt voolama. Märjaks ka saab? Ei, sa nii lähedal ei ole. Et sa saad ilusasti seda sealt silla pealt vaadelda, kuidas ta siis hakkab. Täitub see jõe säng ja siis lõpuks see vesi pannakse kinni ja siis ta jälle siis... Kaua see umbes kestab siis kõik? Äkki pool tundi ja siis seda saadab siis selline mõnus muusika, et see on selline päris vaatamise. Peerkünt või midagi? Kui meie käisime, siis oli Sibeliuse Karelia sümfoonia. Kõlab päris sobivalt. Väga kaunis oli. Karelia sümfoonia. Ja see kuidagi nii hästi sobis sinna nagu, aga seal on tegelikult neil on kodulehel see info olemas, et mis muusika seal parasjagu ja mis kellaaegadel see toimub, et ja mis muusika seal saadab. No mina ma käisin ka seal läbi korraks seal Imatrast, aga meie käisime nagu septembri ajal ja siis igatahes ei olnud neid showsid, et ma ei tea, võib-olla me olime valel hetkel ja me lihtsalt ei sattunud peale sellel õigel hetkel, et aga ta mingitel kindlatel vist päeva, suvel vist on natukene tihedamalt ja siis sügise poole on jälle seal mingid kindlad X päevad, kui nad siis nagu teevad siis seda programmi, aga aastaringis ei toimu. Aga isegi tegelikult ilma selle nagu nii-öelda selle koseta oli tegelikult seda väga lahe vaadata, et sa näed seda tammi, kuidas see vesi kõrgel istub seal ja siis kuidas see säng seal ootab seda suurt vett, et ta on isegi huvitav nagu niimoodi kuiva vaadata.
Ja uskumatu palju seda ikkagi vett sinna ära mahub, sest et see jõesäng on ikkagi, seda ikkagi on üsna sügav. Ta on päris suur. Nii palju, kui ma neid pilte nägin veebist, siis kui see nagu see vee nii-öelda see hoog tuleb sinna, siis see on ikka päris nagu mega suured, nagu, ma ei saaks öelda, et nagu lained või ikkagi lained tegelikult, et päris äge vaatepilt. Kas meil Koopiast ka midagi rääkida on? Kõige ägedam oli Lignel ja Piispanen see alkoholitööstus. Igasugu huvitavaid likööre ja asju oli seal. Kas see oli see, millest kirjutas ka, kes meil käis? Jaa, kirjutas küll, jah. Ma olen ka käinud seal, et tegelikult see oli päris lahe, kuidas nad tegid seda tuuri ja tutvustust ja... Mis alkoholi nad seal siis vilivad? Oi, seal on igasugu mingisuguseid likööre ja soomlastele hirmsasti meeldib. Salmiakki. Jah. Aga siis me oleme päris mitmed kohad läbi käinud, kui keegi ei taha veel midagi lisada. Mina võin lisada ühe nagu matkahuvilistele ühe hea koha ka, mis tegelikult on siis natuke nagu allpool tegelikult Helsingile lähemal, aga ta on Helsingis kuskil 2 tundi sõitu, on Repovesi piirkond. See on ka nagu rahvuspark. Jällegi väga mõnusad matkarajad, igasugused erinevad, seal on selles mõttes saab võtta ka nii lühemad kui pikemad, kui me käisime sealkandis sõpradega. See oli ka näha, et meie läksime lihtsalt sinna niimoodi, et võtsime, vist olime kas 1 või 2 ööd, olime telkidega. Ja siis päeval matkasime ringi seal, aga oli ka näha, et kes olidki nagu suurte matkakottidega ikka nagu niimoodi pikemal marsruudil juba. Et seal vist kõige pikem see matkarada vist oli äkki 50 kilomeetrit kokku. Me tegime lühemaid. Aga seal oli ka nagu nii kihvtit, et sa lähed nagu ka natuke niimoodi sellist mööda kaljut kuskile ja siis järsku on sul siuke nagu kaljusein natuke niimoodi suunaga alla kuskil järve peale, megalt metsa ümber ja väga palju mustikaid oli seal ja väga palju seeni. Ma just tahtsin, mul oli kirja pandud, et ma sellest tahan ka rääkida, kui me matkamisest hakkame rääkima, et kuidas seal nagu selle nii-öelda korilusega on, et igal sammul on midagi noppida, mingil perioodil mustikaid, mingil perioodil jõhvikaid on ju. Et seeni kindlasti. Jaa, kui meie käisime, siis oli tõesti mustikaid oli seal nii palju, et ma vist polegi elusest nii palju mustikaid ja suured näinud. Kindlasti. Just suured, sellised mahlased, mõnusad. Aga lisak, jah. Ja keegi vist leidis natuke kukeseeniga kuskil seal meist, aga neid me nii palju ei hakanud korjama, et võtsime pigem rohkem mustikaid seal. Meil on laevareisidel on alati, kui maa peale lähme, on värskeks toidud, korjame pohlad ja mustikad. Ja järve kaldal tihti peale neid ju kasvavad ka päris palju. Ja neid on palju, tõesti. Aga kuidas sääskedega on lood? Eriti kui sa matkad kuskil vahepeal ja seisma hakkad mustikaid korjama, järsku on nagu mingi... Kusjuures nüüd, kui meie käisime, üllatavalt vähe sääski oli. See suvi on üldse Eestis ka vähe sääski. Nüüd väga sõltub, kuhu sa parasjagu satud. Mõnes kohas jällegi on rohkem ja mõnes kohas nagu vaatad, et just kui üldse ei ole. Ütleme nii, et kui me nüüd juunis käisime, siis see kant, Himose piirkond ja Jyväskylä piirkond, et ikka väga minimaalselt oli neid sääski. Keda oli mõned väiksed kihulased, neid nagu leidus, aga ka üldse mitte palju. Ja tegelikult seal kohalikud ise ütlesid ka, et väga vähe, et nagu natuke... Hirmuäratavalt vähe, mis toimub ja kuhu kadusid. Augustis vist ka ei ole enam. Ei ole, augustis ei ole. Siis on juba hooaeg. Ei ole üldse piinav enam, jah. Kuigi mina mõtlen, et ma olen käinud rohkem ka nagu juulis, augustis ja septembris. Ja ma ütleks, et septembris isegi nagu alguses niimoodi, veidi ikkagi metsa vahel oli neid sääski ka, aga nagu mitte väga palju. Aga ma ütleks, et siis kui me käisime septembris, siis oli rohkem kui nüüd, kui me juunis käisime. Aga kui nüüd matkamisest natukene veel edasi rääkida, et siis kuidas, natuke me juba seda teemat puudutasime, et loodus on natukene sarnane Eestile, aga et kui lihtne ikkagi või keeruline on Soome nagu matkamaastik? Kuidas see tundub nagu võrreldes Eestiga? Ma ei tea, ma ei ütleks, et ta keeruline on. Selles mõttes, ilmselt tõuse ja languseid võib-olla natuke rohkem, sest et ta on natuke künklikum, sõltub piirkonnast jällegi. Koli piirkond kindlasti on selline natuke rohkem ronimist. See ongi see, et sa saad tegelikult oma seda nii-öelda matka alustadagi juba sealt nii-öelda tipust. Ja siis juba kulgeda seal mitte väga pikka ringi ja ta ei ole kuidagi liiga raske. Just, sa ei pea hakkama minema kuskilt nagu kõigile nagu leidub kõigile tasemetele. Ja just. Eks seal saavad kõik hakkama, et seal on, ma räägin nii
nii selliseid perega matkajaid, kes kus on ikkagi näha, et on väiksemad lapsed ka kaasa võetud, on selliseid romantika otsijaid, kes lähevadki tõesti piknikukorvike ja tekike kaasas. Ja on ka selliseid tõsiseid matkajaid, kellest saad aru, et ta on ikka mitmepäevasel retkel omadega, et selles mõttes ma arvan, et sealt igaüks leiab oma tasemele midagi. Ja nagu me ennem rääkisime, siis kes väga käia ei viitsi, siis on paljudes kohtades ka võimalik võtta, eks ju, elektrirattad, ATV-d. ATV-ga oleks kindlasti eriti mõnus kuskil kulgeda. Mägede. Ja nüüd on mingid uued masinad ka, vaata need. Me vaatasime nagu rolleri moodi natukene. Ja, sellised paksud rattad all, aga ma ei saanud, mis nimetus oli. Neil oli mingi väga kummaline nimetus. Oma nimetus. Aga maastiku poolest see Kaljune maastik on ikka nii eriline. Ma aastaid tagasi mõtlesin kogu aeg, kui me ka Soome rühmi tõime nagu rohkem siia Eestisse. Miks nad kogu aeg tahavad suvel liivaranda? Mis neil selle liivarannaga on? Vaat nüüd ma saan väga hästi aru, miks nemad tahavad liivaranda. Aga mina lähen nende kaljude vahele, issand, kui on. Aga kas seal, kui me nüüd räägime kogu sellest Järve Soome piirkonnast, on seal üldse nagu Järve kallastel kuskil ka nagu liivast? On ikka. Ja, päris nii ei ole, et nad sellepärast siia liiva tuled otsinud, neil üldse seda ei ole. Ei, on ikka täitsa kohe nende liivakallastel. Ja muidugi need nii-öelda siis need retkisadamad, need on kõige rohkem hinnatud, sest nad tahavad ikkagi liivast randa. Ja muidugi. Aga meie tahame kaljut, sest kaljud on nii ägedad. No meil ei ole sellist kaljut, nagu neil on. Kõik kaljud vettega hüppanud on? Mina olen. Oled jah? Aga mitte väga kõrgelt. Et selle mõistlikult. Aga ma tahtsin veel lisada seda, et kui matkalistele siis, et näiteks just, kindlasti on seal mujal ka, aga näiteks selles Repovesis on täitsa mitmes kohas sellised, ütleme, seal on järved ja on väikseid saari palju. Ja siis, et saada nagu siis ühest kohast nagu teisele saarele, siis on seal sellised pisikesed nagu parvekesed, kus sa lähed lihtsalt ise peale ja sa hakkad köiest tõmbama ja sa tõmbad ise ennast põhimõtteliselt üle vee. Päris lähe. Ja, et need olid austas väga sellised giftid välja mõeldud asjad, et kuidas siis saada nagu sellele pisikesele saarele. Korraks pärast tuled tagasi ja niimoodi ta siis käib selle, et istub, ootab ja. Ja sellest ma tahtsingi rääkida, et matkarajad, kui sellist on seal üldjuhul päris hästi varustatud igasuguse, mis iganes vajalikuga, olgu see siis parv või mingid rajad kuskil. Lõkkeplats kuskil või? Jah, lõkkeplatsid, võib-olla isegi mõned majutuskohad või. Ma tean, et Soomes on päris palju mingid metsa nükseid, jah. Mökkid, jah, kuhu sa ei pea broneerima seda, kui see on vaba, siis on vaba. Saunad. Saunad on ka, saunas on tabel seina peal, naised. Mehed, kellaajad on taga täpselt. Ja laevade pealt ka, et kui me seal vahest oleme olnud teiste laevadega koos sadamas, siis on täpselt vaatad nii, kell saab 5, naised võtavad oma saunakorvi, lähevad sauna kõik, kell saab 7, siis lähevad mehed. Aga seal on see, et kui sa ütleme matkad ja näed, et on vaja ööbimiskohta ja näed, et möki on vaba, siis tegelikult sa võid täitsa minna sinna, et kui kedagi seal teist sees ei ole. Või ma ei tea, võib-olla on sees ja saate sõbraks ja saate seal kõik koos jagada. Et see pidi ka tegelikult suhteliselt tavaline olema. Ja mingid pikniku pidamise kohti, lauad, lõkkeplatsid. Ja on. Ja tegelikult need lõkkeplatsid isegi on nagu, ma ei tea, kus meie oleme olnud, on täitsa hästi varustatud lõkkepuudega. Et selles mõttes, et ei pea minema hakkama ise kuskilt rakistama. Metsas rakistama. Vaid on täitsa nagu olemas. Ja matkarajad on väga selgelt tähistatud. Et see oli ka eksimine on keerulisem. Ma arvan, kes tahab ära eksida, siis see saab ka ära eksida, aga ütleme nii, et jah, väga nagu hästi läbimõeldud on matkarajad seal. Aga mis see kõige suurem erinevus võib-olla võiks olla näiteks Eesti matkaradadega? Äkki maastik võib-olla või? Ikkagi maastik. Meil on ka tegelikult üsna hästi märgistatud matkarajad, et selles mõttes. Ja meil on ka neid nii-öelda neid väikseid matkaonne või selliseid juba ja lõkkeplatse. Aga meil, ma ütleks, et neid onne vist nii palju ei ole, kui on Soomes. Soomes on kõvasti rohkem neid ikkagi. No Soome ise on ka kõvasti suurem. Tõsiselt suur, et ikkagi. Aga need kohad, mis on nii-öelda matkakohad ja vahest me ka ju laevaga lähme sinna, et need on ikka nagu väga hästi nagu hooldatud, samamoodi tõesti, sul on iga kord sealt puid võtta lõkke jaoks, et nad on nagu ikkagi paremini varustatud ja paremini hooldatud kui Eestis. Ja soomlast ise ka kasutad, ei ole ainult nii, et
turistid käivad. Ja seal on väga palju soomlasi. Mulle tundub, et soomlane on selline nagu rahvas, kes metsarahvas jah, metsa- ja saunarahvas, et neile ikkagi endale ka väga meeldib olla enda kodumaa looduses. Väga suur hulk soomlastel on kindlasti omal endal kuskil mingid mökkid olemas, et miks ta peaks veel tahtma kuskile metsaonni minna, aga... Ja nad väga palju ikkagi liiguvad riigisiseselt. Just, et ühest kohast teise ikkagi riigisisene turism on seal päris aktiivne. Aga kui onnidest nüüd rääkida või nagu edasi minna, siis üleüldiselt majutusvõimalustest, et selles piirkonnas ikkagi nagu hotelle ja nagu kuurorthotelle, nagu ennem juba korraks põgusalt mainitud sai, on päris palju. Ma vaatasin juba, et Sokosel, see Breik Sokose hotell on juba seal piirkonnas ikka jagub. Ja Kolil on tegelikult 2 hotelli, on see nii-öelda mäe otsas on see klassikaline Sokos hotell ja siis on seal nii-öelda külakeses endas on Koli küla hotell. Mõlemad on üsna sellised suured ja pakuvad head majutusvõimalusi ja näiteks ka sealt Kolist edasi minna Pomba, siis on seal selle sama järve ääres, küll aga circa 100 kilomeetrit eemal on jällegi ka on väga suur Pomba hotell, Sokos Pomba ja pakub samamoodi siis väga erinevalt. Ja Pombas on ju suur spa ka. Väga suur spa, väga suur spa ja Pomba suur väärtus on see, et neil on tegevusi väga palju seal lähedal, et mis iganes talvel lähed mingi jääaugu püügile ja suvel saad need fatbike'e võtta ja igasugu kanuusi ja mis asju seal kõike oli palju, et neil on nagu palju. No Kolis saab talvel näiteks mäesuusatada otsa sealt hotelli kõrvalt. See suusamägi on seal kohe kõrval. Pomba on natukene laugem maa, et seal muidugi elektrirattaga on väga kerge sõita, aga täiesti sõidetav on tavalise rattaga, et ta ei ole nii mägine. Teie sõitsite ju nüüd talvel ka elektriratastega, aga nüüd suvel käisid fatbike'id ja talvel ja aga nüüd suvel käisime. Ja saaniga saite ka sõita, eks ju seal? Talvel sõitsite ju mingite nende mootori? Tahkol, jah. Tahkol, vabandust, see oli Tahkol, jah. Mul on juba kõik sassis. Aga ei, seda saanidega saab ka Pombal sõita. Kindlasti, jah. Ja samamoodi Himosel on kindlasti talvel ka see saani sõit, et suvel ATV ja talvel mootorsaanid, nii et. Himosel on üliäge Husky farm ka. Väga kihvt. Husky farm. Aga millest me veel rääkinud ei ole väga äge kogemus. Koli piirkonnas on see karuvaatlus. Jaa. Et äkki... Riina räägib meile, Riina on käinud karu piilumas. Ja esimesena tuli ahm ja pärast tuli karu. Ahm vaatas piirkonnale. Kes ei tea, milline ahm on, siis ahm on siuke karust väiksem. Karu, aga väiksem. Minikaru. Jah, siuke parast tustakas oli. Aga jah, et seal on päris ägedalt see korraldatud. Eraldi on siis suurtel huvilistele ja siis on hobihuvilistele. Meie olime hobihuvilised, et korjatakse nii-öelda baasjaamas kokku rahvas ja viiakse siis karuvaatlus onni. No selle nimi väga onn ei saa öelda. Et seal soliidne maja ikkagi. Ja seal sai ikka ööbida, kes tahtis ööbima jääda aga... Suurte panoraamakendega. Ja, täpselt. Aga kõige raskem tegevus oli ootamine. Ja vait olemine. Naiste seltskonnaga olime, ega see ootamine, vaikselt olemine ei tahtnud hästi välja tulla. Ja siis sa istud seal sellise nagu arvutimängu toolis ja muudku ootad. See, kellel on parem silm, see siis vaatab, et nagu oli mäe otsas see maja, et siis kaugele nagu orgu juba nägid. Ja päikseloojangul oli ikka vinge, kui hakkas tulema, siit tuli karu ja sealt tuli karu ja siis tuli kolmas karu. Ma mõtlesin, et kui ühtene. Ja neid käis ikka erinevate perioodide jooksul, et nagu sa päikseloojangu ajaks enam-vähem lähed. Ja siis, kui on pimedaks läinud, siis tullakse järgi ja siis pead läbi pimeda metsa 2 kiidi vahel baasjaama tagasi minema. Mõnel meist oli väga hirmus, minul küll ei olnud. Ma mõtlesin, ega see karu ikka ei tule. Ta käis ära juba. Kuniks ta tuleb, jah. Aga see oli tõesti, algul oli küll, mõtlesin, et issand jumal, ma pean siin 4 tundi niimoodi istuma, aga ei, täitsa, kui ikka karu tuli, oli see kõik väärt seda. Aga nad ikka võrdlemisi kaugel on, et nad päris selle sinu vaatluspunkti lähedale ju ei tulnud. No selles suhtes, et me olime kõrgemal lihtsalt. Jah, et nad olid ikka alla orgu nagu, aga nad tulid sellel majale väga-väga lähedale. Ja. Aga sa vist mainisid ka, et millalgi, et need onnid altpoolt kuidagi määritakse mingi kala.
ja seda on tehakse Eestis. Eestis? Okei, mitte Soomes. Soomes ei ole vaja karu niikuinii kohale või? Soomes ma ei oska öelda, millega nad meelitavad. Karu tuli seal pole vaja meelitada ilmselt. Tulevad ise. Seal on ilmselt neid rohkem. Ja, aga need, kes ikkagi on nagu fotograafid ja päris siuksel loodustuuril olid, nendel oli ikka nende maja ümber see karu ikka täitsa käis. Nemad olid hästi siukstes väikestes nagu mökkides olid. Ja siis on ennem loetakse rangelt sõnad peale, mitte keegi ei tohi uksest välja minna. Et sa nii võib-olla nii actionisse lähed uksest välja ka pärast. Ja see oli siis Koli lähedal, jah? Ja see oli Koli lähedal, jah. Nojah, ma tahtsin majutusest veel korra rääkida, et lisaks hotellidele on seal muidugi ka lugematu arv mökkisid võimalik rentida, aga korra juba käis teema läbi need klaasiglud siis või ega nad üleni klaasist ei ole, enamasti on neil katus, eks ju, klaasist või mingi osa katusest klaasist. Pool katust. Jah, teil mingi sektor. Teil õnnestus ühes sellises magada ka vahetult enne jaanipäeva oli see natukene või? Kui siis oli öö läbi valge, kuidas oli magada sellises klaasiglus? Tegelikult oli täitsa, ütleme harjumatu. Silmaklapid peaks kaasa võtma tegelikult. Need on tegelikult olemas. Ilusasti oli voodi kõrvale pandud silmaklapid, et nendele, kellel on vaja. Kes tunnevad, et liiga valge. Aga meie selles mõttes meil oli ilusti valge, aga meie kui me seal oli pilves ja öösel ikka sadas, aga jällegi see sadu sinna vastu klaasi niimoodi õnnak koputab, see oli väga selline müstiline, maagiline, mõnus. Ma olen kuulnud, et ikkagi täitsa Põhja-Soomes, kuskil seal ka niimoodi juuni lõpp, juuli algus on ikka kell 2 öösel on nagu päike sul ikkagi veel nagu silmapiiril. Et päris äge võib olla, aga kindlasti ta on kõige ägedam ikkagi selline majutus kuskil septembrist alates, kui juba siis virmalised. On ka päris äge ja kui siis on võimalus rohkem virmalisi näha. Mina ööpisin oktoobris ja oli täiesti selge taevas, mul ei olnud isegi aega magama jääda eriti. Olin selili voodis ja vaatasin tähti, et virmalisi ka nägid? Virmalisi ei olnud seekord. Ma arvan, et isegi see tähtede vaatlus on seal kindlasti väga mõnus, kuigi ma tahaks ka niimoodi minna, et saaks ikkagi virmalisi ka näha, et need sobiksid ideaalselt selleks. Nüüd me oleme juba päris pikalt rääkinud, ma vaatan, et me siin kõik asju ei jõuagi rääkida, aga ma tahaks ikkagi natukene, peaaegu igas saates räägime söögist ka, räägime ikka täna ka natukene Soome köögist. Me siin enne saadet juba naersime toas seal, et mina küsisin, et kas räägime Soome õudsatest toitudest ka või? Siis Evelin ja Karin vaatas, mis Soome toitu pole midagi mina olen muidugi see, kes on hästi pirtsakas igast toitudega, kes mul oli kohe, ma hakkasin näpu peal, käe peal üles lugema kõike õudseid asju, mis Soome köögis on alates siis põhjapõdra lihast ja lõpetades kriuksuva juustuga. Ma loen siin mõned huvitavamad asjad ette, kas te olete proovinud näiteks sükust asja nagu mämmi? Ei ole. Tegemist on siis mingi ollusega, rukkijahust ja rukkilinast ja süüakse mingi koore või piimaga. Ja kirjas oli, et välimus tekitab sageli rohkem kõhklusi kui selle maitse, et ilmselt ei näe just kõige nagu isuäratavam välja. Siis oli kalakukko, ma vaatasin, oli mingi just Järve-Soomes mingi rukkileiva päts, mille sisse siis küpsetatakse kala, mis on enamasti rääbis. Ja sageli ka sealiha, ma ei saa keruks nagu koos kalaga sealiha ühes pirukas. Ilmselt eraldi ma pakun. See on nagu tumedas jahus pirukas lihtsalt ju. Mina olen rääbisega. Meil on lihaleib. Mina olen seda kala oma minu arust kunagi maitsnud küll. Aga ta oli tõesti nagu ta oli lihtsalt tumeda leivaga kalapirukas. Ma ei tea, kõlab kuidagi kummaliselt, eriti see rääbis. Minu jaoks on rääbis ainult selline kala, mida kuivatatult võtad niimoodi. Aga paned võid ja veel natuke rääbist peale, see on nagu kala võileib. No kalavõiku. No siis on muidugi salmiakki, millest me ei ole mõtet üldse rääkida, millest see on nii õudne asi. Alati toone. Vedelal kui tahkel kujul. Nii jah. Eks maitse peab meeldima jah. Ja siis on see leibejuust, ehk see juust, mis hamba all kriuksub. Ei, ma olen muidu suur juustusõbel, aga seda juustu ma ei ole õppinud nagu armastama. Ja mis ma lugesin, et kui seda muidu süüakse, enamasti teatakse moosiga, eks ju, muraka moosiga peamiselt, siis soomlased ka kastavad juustud, selle leibejuustu tükke kuuma musta kohvi sisse. Vot see kõlas veits nagu... Seda ei olegi kuulnud. Vot siis proovige järgi. Kurme. Aga ta on selles mõttes natuke võrreldav minu arust meie sõiraga.
sõin on ikkagi natuke pehmem minu meelest. Pehmem ja. Mind just häirib see kriuksuv, see siuke nagu. Selles suhtes. Kui sa ahjusta ära teed ja siis issand nii hea. Mina ka vastu ei ole. Nii, siis on selline asi nagu viili. Evelin isegi oli teadlik. Veniva ja veidi limase tekstuuriga hapendatud piimatoode. Osad meist ostavad alati laevale seda kaasa. See ei ole mina. Sest sina arvad, et see on õudne, jah? Osad ütlevad kaamlila. Ma ei tea. Kas ta meenutab natuke seda, mida meile kunagi lasteaias anti, see karamelli siuke löga? See oli parem. Parem või? On või? Okay. Aga kas ta on siis hapukas või mis ta on? Ta on hapukas, jah. Ma lugesin siit, et ta on pigem nagu siuke nagu jogurt. Ta on nagu maitsestamata jogurti maitsega tegelikult. No ütleme, kirjeldus oli natuke nõudsam kui see. Ma ei ole ise kunagi, seda ma pole ise kunagi. Aga Soomes Prismadest saab osta ja saab proovida. Ja Eestis ei saa Prismas või? Aga hea küsimus, kas meie Prismas on? Ei tea. Peab vaatama nüüd. Aga kui satud, kindlasti proovi kohe ära. Aga võtame järjest ette, Evelin, mis sinu kõige muljetavaldam siis söögielamus Soomes on olnud? Midagi sellist huvitavat? Huvitavat? Ei ole niimoodi olnud väga teistmoodi elamusi. Ma alati toon seda lagritsat, alati. Ise toon ja ise söön. Ja Evelin toob meile kontorisse, siis ise sööb seda, sest keegi teine ei taha. Aga ei, ega seal ei ole ju tegelikult. Aga sulle meeldib Soome külg suures lastus, laias lastus? Aga ega ta nii erinev ka tegelikult ei ole, et mis ta seal on, ikka samamoodi ju liha ja kartul ja laias lastust on ikkagi sarnane ja makkara on seda vorstikesi seal tehakse ja igas erinevas. Musta makkara, ehk siis verivorst. Aga meil on ka neid ju, et seal võib-olla meie nagu nii palju neid vorstikesi võib-olla ei söö, kui võib-olla Soomes süüakse. Aga lõkke peal teha, miks mitte, et mis ta siis nüüd nii erilist on, et vorstik ikka. Meil on alati esimese õhtu, Eestis ei müüda neid, on täiesti tavalised vorstikesed, mida saad kiiresti ära grillida grilli peal või siis lõkke peal. Panevadki pulga otsa ja grillivad neid lenkimakkarad. Alati on esimesel õhtul meil on, kui me jõuame kuskile, siis me ostame. See on sealihast. Jah, nad on sealihast et siuke, et seal peab olema kindlasti sinep peal ja nii läheb. Aga nüüd ei ole nagu midagi sellist eriskummalist. Ei ta ei ole, jaa. Meil ka tehakse ju neid vorstikesi ja pood on täis neid valikuid, et selles mõttes, et ei ole nagu mingi mädakala-laadne selline, et nagu väga eksklusiivne, et nüüd ainult no ütleme, minu jaoks ikka see põhjapõdra liha oli peaaegu nagu mädakalaga võrreldes. Ei ole. Nii õudne. Minu Soome kõige parem maitse on poronkäristus. Sa sõid vales kohas ilmselt. Võib-olla küll, jah. Laeva peal. See võib-olla oli tõesti vale koht. No ma ei tea, mingis väga fancy's restoranis ma pole seda muidugi söönud. Mina sõin Lapimaal, see oli tõeliselt hea see poronkäristus. No mina ei ole põhjapõdra. Sa pead veel proovima uuesti teises kohas. Mina põhjapõdra ei ole proovinud, aga põdraliha selles mõttes, kui ta on hästi tehtud, mõnusalt hautatud, siis ta on küll hea, et me nüüd juunis, kui me käisime, siis me sõime seal samas selles põdrafarmis. Ja nagu me mainimisi, et mitte kohalikest, vaid ikkagi mujad. Ja siis tegelikult, kui ma kunagi käisin siis maasikaid korjamas teismelisena, siis meie seal maasikatalu siis pererahvas, nemad tegid ka väga head põdraliha seal. Ja lisaks ka vist hirveliha, aga nad tegidki sellise nagu mõnusa sellise tummise hautise sellest, et kus oli kartulit, porgandit ja kõike, et väga maitse välja. No ja siis enne rääkisime, eks ju, karjale pirukas, mida kõik teavad, on ju. No see on siuke jälle väga hea toode, väga maitse. Isegi mulle maitseb. Isegi. No jaa, virtsakas nagu ma olen siin enamus asjadele öelnud. Karjala pirukal on ju Euroopas kehtiv traditsioonilise toiduaine staatus ja seda tohivad toota ainult seal Põhja-Karjalas ju teatud pagarikojad või teatud kohad. Meil tekkis ennem juba arutelu, et kuidas siis ikkagi õige on riisiga ja ka tehakse ka kartuliga. Mina olen käinud Karjala piruka õpitoas seal Põhja-Karjalas ja seal pandi küll igasuguseid asju, riisi ja kartulit ja igasuguseid asju. Siis ei ole sellist, et üks on nagu originaalne ikkagi. Et mõlemad ise kasutatakse. Aga ma ütleks, mõlemad on head ka, mulle meeldib nii kartuli kui riisiga, nii et mõlemad on väga maitsed. Olgu, nüüd on kõht täis, teeme ühe kiire küsimus-vastusvooruga, mulle alati meeldib neid teha. Alustame siit poolt, lähme sinna poole. Suvine Soome või talvine Soome? Evelin? Talvine, suusatada saab. Suvine. Sügis. Seda ei ole valiku valmis. Seda ei tohti valida. Olgu. Nii, üks Soome paik, kuhu läheksid juba homme tagasi? Tahko, miks mitte? Neid kohti on nii palju, nii toredaid. No mis kõige esimesena pähe torkab?
no ikka see Kolli rahvuspark Karjala. Hea valik. Saimajärved. Mina ikka 10 aastat Saimajärved, ikka lähen homme kas või tagasi. Väga hea. Nii, üks elamus, mida ei tohiks kindlasti vahele jätta Soomes. See Ruuna rafting, kui juba sinna kanti ja no muidugi ma ütleks nüüd see karuvaatlus ka. See tundub nagu mingi väga äge asi. Ma ise ei ole sellisel elamusel käinud, aga no, nüüd ma lähen. No ma arvan, et kui sa ikka seal looduses oled, siis vali ikka mingi matkavõimalus, et kas lähed jalgsi, lähed rattaga, elektrifatbike'iga, millega iganes, ATV-ga, et kindlasti ikkagi see nagu matkavõimalus, et näha seda loodust ja metsa ja järve ja kõike ja mine kindlasti ujuma järve. Need on nii mõnusad seal, nii siuke värskendav, puhas vesi igal pool. Külm vesi ilmselt ka suvel? Ei ole tegelikult, soe. Üldse mitte. Aga ta kuidagi, ta tundub nii puhas alati. Looduses olemine, nii maal kui vee peal. Sellest tulebki järgmine küsimus, järv või metsarada? Metsarada. Issand, see on küll nüüd raske. Mina, kes mulle meeldib matkata ja samas ka ujuda väga palju. Ei, ma ei mõtle ujumist, pigem just paadiga liikumist. Selles suhtes, no siis on metsarada. Kuigi mulle meeldib paadisõidud ka, seda ma olen Soomes. Ei no ma läheks ka järve peale, kui mul oleks nagu kapteni load ja oleks mingi paadike võtta ja aga tavalise sellise aeropaadiga saab ka ju, sellega on ka käidud. No mitte väga kaugele ei jõua selle aeropaadiga. Ma tahaks ka sellist, kus on saun on sees ja elutuba ja 2 magamistuba ja noh, sükest. Jah, sellist luksusvarianti tahaks küll. Ja just. Et siis ma valiks järve siis, kui. Mökki või hotell? Mökki. See oli too easy. Nii, kesköö, päike või virmalised? Virmalised. Kuna ma ei ole virmalisi kunagi näinud veel niimoodi õigeid virmalisi, siis virmalised. Virmalised. No see on kõik eksklusiivsem. Saun enne või pärast järve? Enne. Vaheldumisi. Hea vastus. Jah, nii. Siis üks Soome toit, mida kindlasti proovima peaks. Salmiakki. No ikka põdraliha. Mis sina, Riina, arvad? Voisilme pulla. Mis see on? Need on jumala head saiakesed, aga see on lihtsalt minu esimene Soome maitse. Kõlab nagu võiroos. Ei, ja enne küpsetamist pannakse soolane nagu võisilm ja tehakse suhkruga sealt ümbert ära. Ja hästi kardemoni maitsega on need saiad. Need on hullult head kahjuks. No väga hea, lähme edasi. Üks asi, mida ei tasu Soome puhul alahinnata. Hea küsimus. On ja. See on see, millega oleks võinud ette valmistada natuke. Ja, just. Ma ei oska vastata. Ma ei tea, alahinnata. Ma arvan, et võib-olla see terve Soome suurus võib-olla. Ta on ikka väga-väga palju on seda maad, et selles suhtes, et kui sa mõtled, et käiks nüüd Soome läbi, siis sa ikka see ühe reisiga seda Soomet läbi ei käi. Isegi seda piirkonda, millest me rääkisime praegu ei käi ühe reisiga läbi. Ei, kindlasti mitte. Mul oli täpselt see sama asi, et suurus, et üksinda see, et me sinna Savonlinna sõidame 400 kilomeetrit ja me pole tegelikult kuskile veel jõudnud. Soome pikkust arvestades nagu põhjast lõunasse. No ja viimasena, mis kõige suurem üllatus, mida Soome kunagi pakkunud on? Soome ei olegi Evelini üllatanud kunagi. Ei, selles mõttes ikkagi loodus selles mõttes üllatab, et kas või see koli või need vaated ja see kogu see metsik loodus ja no tegelikult see kogu see Soome suurus ongi see suur üllatus, sest et mõtled küll, et läheks Soome, et see tundub nagu nii lihtne ja mis seal siis Soomes nagu, mis seal siis nüüd on ja teistmoodi kui meil. Või mis seal siis nüüd nii erilist on. Aga lähed ja võtadki seda aega ja lähed ja avastad, et see Soome tegelikult on nii meeletult suur ja seal on nagu nii meeletult palju teha ja näha ja käia, et see ongi võib-olla see kõige suurem üllatus, et kui sa võidki jääda sinna käima, et me nüüd oleme siin natukene mõned aastad siin seda Soomet üritanud avastada ja mis kaugele mis sa üritad ikka jõua ära avastada. Võib-olla kuskil veerandi peale oleme jõudnud, et meil on veel väga palju minna. Karin, mis sinu puhul? Ei, ma tooks samamoodi välja, et selles mõttes, et olen käinud küll ju väga palju ja erinevates kohtades, aga ma arvan, et sellist nagu suurt üllatust veel ei ole tulnud, pigem võib-olla tore, et selles mõttes, et ta on nagu niivõrd mitmekülgne ja seal on nagu nii metsajärvi, kaljusid, mägesid, siis ma arvan, et selles mõttes nagu sellist nagu nüüd suurt üllatajad ei ole, pigem võib-olla iga reis on olnud mingisuguseid väikseid selliseid nagu omaette pisikesi pärle, mis sa oled avastanud, et umbes siin
siin on selline koht või siin on selline, ma ei tea, mingi hiigelsuur kivi kuskil keset metsa, on ju. Et selles mõttes neid pärle on. Luksuslikud karuonnid. Või näiteks luksuslikud karuonnid, jah. No me oleme ju varjundad või teame, oleme näinud nagu Eesti karuonne või siuksed, peas on nagu siuke arusaam, et need on ju sellised väikesed puust pisikesed onnid, pisikese väikese piiluauguga, aga siis nagu tuleb välja, et need on nagu väga suured ja luksuslikud ja mis mõttes luksuslikud, aga kõigi mugavustega nii-öelda onnid. Aga võib-olla see ongi siis see Soome puhul nagu eriline, on ju. Aga mina pigem ütleks, et ma arvan, et ma seda Soome poolt sellist üllatavat faktorit veel olen otsimas võib-olla, et selles mõttes ma kindlasti tahaks minna rohkem ka nagu Põhja-Soome poole just sinna ülest nagu Norra piiri juurde, sest tegelikult seal on ka väga ilus ja just selline mägine, metsik maastik. Et Kilpisjärvi piirkond näiteks on üks minu plaanides, kuhu ma kindlasti millalgi tahaks minna, et võib-olla mul tuleb sealt see totaalne üllatus efekt või faktor välja. No jääme ootele. Riina? No tänaseks ikka see, et nagu nii see loodus ja kõik see üllatas algul, aga tänaseks üllatab ikka see, et see ikka veel on järvistuskohti, kuhu ei ole veel jõudnud, et kui kaardi ikka lahti teed, jumalast sopiline. Ja teine asi, mis üllatab, suur kohvijoojate maa, aga masina kohvi väljaspool Helsingit kuskil ei saa. Jaa, sama. Ma lisan veel ühe asja juurde, mis tegelikult üllatab inimesed. Mina tahtsin just sinna öelda, et minu kõige suurem Soome üllatus on see, et minu eelarvamus soomlastest oli hoopis teine, kui sa lähed sinna. Okei, ma ei räägi Helsingis käimisest, aga kui sa lähed nagu sealt edasi, et tegelikult on soomlane jumalast sõbralik ja külalislahke rahvas. Ja hästi jutukas, selles mõttes. Ja ei tundu see, vähemalt need, kes Eestis käivad, eks või üldse, mis arvamus jääb. Üle maailma räägitakse ju, kuidas soomlased on väga kinnised inimesed. No nagu eestlasedki. Aga tegelikult ei ole. Ja see on minu jaoks kõige suurem üllatus. Ja ma jäin ka mõtlema just selle peale, et just need inimesed, et sa satud kuskile, ma ei tea, metsa või küla vahele või kas või kui sa oled seal matkarajal või järve ääres kuskil, siis tuleb soole vastu, et oi, et heippa hei ja et kuidas läheb ja kohe nagu hakkab rääkima ja siuke nagu kõik naeratavad. Ja eestlased on ikka sõbrad. Ja. Kuulge, aga tõmbame nüüd kokku ka, aitäh Evelin, Riina ja Karin, et siis aitasite näidata siis, või näidata, rääkida ja kui palju põnevat ikkagi peidab Soome väljaspool siis kõiki meile nagu suuremaid ja tuttavamaid sihtkohti. Ma arvan, et päris paljud said siit täna veidikene innustust ja ideid, et mida siis järgmisena seal üle lahe naaberriigis külastama minna. Aitäh kuulamast kõigile ja kohtumiseni juba järgmises saates. Aitäh. Kuulmiseni. Reisilainele. Estraveliga.